Pano ndi Panyasa Voice Box timanena mobwerezabwereza kuti ife sitimadana ndi munthu sitimadana ndi chipani cha munthu. Ndiye lero tabwera pano ndi mawu a Mayi Patricia Chimombo. Iwowa ali ndi uthenga opita kwa Pastor Moses Shumba kuwapempha kunena kuti ndalama imene munatenga kwa munthu 600,000 kuti muthandiza kukonza passport, ndalama imeneyo mukabweze chifukwa chokuti munthuyo sanakulakwira kena kalikonse, komanso akufunsani za nkhani mukumamupseza kuti niyo madziwana ndi akuluakulu a chipani. Mbali nayi Mayi Patricia Chimombo akulankhula zokhudzana ndi akhansala Jomo Isaac Osman amene zikumveka kuti akufuna kupikisana nawo pa mpando wa mfumu wa mzinda wa Blantyre kapena kuti mayor of the city of Blantyre. Mukuona kwawo Mayi Patricia Chimombo akuona kuti a Jomo Osman sukulu yawo komanso experience yawo sikukwanira kuti athe kutumikira mzinda wa Blantyre ngati mfumu. Tatikhala limodzi timve nkhani zimenezi ndipo akamaliza Mayi Patricia Chimombo timati musango choka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Masana bwino amayenda abambo. Tikumbusane mmene tikuyendera. Tinawina pa 16 kunali anthu ambiri amene tinagwira ntchito imene ija, ambiri amene tinagwira ntchito imene ija, ambiri amene tinagwada pansi kupemphera kwa Mulungu, ambiri amene timalifunira dziko lathu zabwino. Zinatheka. Pano tili pakati tsopano poganizira kuti tiyenda bwanji ndi dzikoli. Komano chimene chandikhudza lero chimene ndafuna kuti ndiyankhule ndi nkhani iyi imene akuchita tsopano ma activist a DPP. Ndimafuna ndikukumbutseni kunena kuti zimene mukupangazi sizabwinoyi. Zimene mukupangazi sizabwino. Kutawoko mwina munagwira ntchito yopambana yoyamikika yotamandika imene ngakhale Mulungu payekha nene kuyamikani kuti munagwira ntchito all over the world kuthandizira kuti zinthu ziyende bwino. Komano zimene mwambopanga pano muwononga china chilichonse ndipo mukuwononga china chilichonse. Chifukwa chani ndunena izi? Ndunena izi pa zimene zachitika. Tikabisana sitichita bwino. Ine ndimafuna ndiyankhule ndi Pastor Shumba. Pastor Shumba anthu anakudalirani, anakulemekezani. Ananena za inu zabwino zimene munachita pothamangathamanga. Koma pano mukuzimenya pa mtima kwambiri, simukuchita bwino. Simukuchita bwino ulo pang'ono kwina kulikonse mmene muliko mumve. Khani ise tiyankhulane ku inbox. Mukuwononga dziko la Malawi, mukuwononga mbiri ya chipani cha DPP, mukuwononga kwambiri. Simungakatenge ndalama ya munthu 600,000 ya passport ndi kuthandiza passport. Munthu ujalera kukufunsani mukumuyankha chipongwe. Mutanthauza kuti bwanji? Nde mukumazigunda pa mtima kuti ine minister animacheza nawo sinimadziwana nawo amadziwa ntchito yabwino imene ndagwira ine. Mutanthauza kuti bwanji? What's that? Aliyense amene agwira ntchito yabwino pothandiza kampeni imene azizunza anthu ena ziyenda. Zimenezi ndizije tinayuza kuti MCP akhale pasi makhalidwe ake ndi amene wawa. Chikhalidwe chimwe chimene mwachitachi ineyo I'm sure kuti musinthe sikhalidwe labwino. Sikhalidwe labwino. Ine simungangantengere munthu ndama mmene ndama ikuvuta. Ngati mukufuna umboni, ngati mupanga makani. Ine ndikupempheni kuti kutumizeni maudi amene mumayankhulana ndi munthu wako ndama ija. Munthu wako ndama ija watitumizefe kuti dandaulira. Tili nawo ma-VN. Ndipo sikuti ndinawo ndekha tipo anthu angapa amene watitumizira ma-VN amene wakudandaula kunena kuti tionani chipongwe chimene ndichita Pastor Shumba. Khalidwe la mtundu wanji 600,000. Sikhalidwe labwino limeneli. Pena pake muzikhala ndi umunthu ndama ikuvuta. Umunthu ndiofunika. Ndama ikuvuta mbiri yawo ipa pa nkhani ya za ndama imayipewa. Palibe amene samafuna ndama. Komanso mapezedwe a ndama ali akukhala ovuta. Munthu amene mwanjira 600,000 simukuzoti wagwira ntchito anji kuti ayipeze ndama imeneyo. Ndiye kumazimenya pa mtima ine ndi wachipani ine kuchipani kwa amandiziwa. Ine chilichonse amadziwa za ine achipani. Mutanthauza kuti bwanji? Pakati pa mwayankhula palibe wina aliyense amene angakachita register ya mabungwe popanda ine sizingatheke no way. Mutanthauza kuti bwanji kodi? Amalawi komanso akuluakulu a chipani cha DPP ayankhuleni
Pastor Shumba ayitaneni mwapadera adzudzuleni zimene akupangazi satithandiza ayi sanayambe bwino sanayambe bwino ntchito anagwira yopambana komanonso pano izi kuchitikazi sizabwino zikuononga mbiri yachipani anthu akuyankhula kunja kuti anthu ndatokota nkhani imeneyi ndotizapasa mpata MCP aja kuyankhula zikusiyana pati wa MCP ndi wa DPP chifanya munthu wina wamtima wadyera wamtima wodzikonda ongofuna kukhutitsa mimba zake zimenezozo ife sinatisangalatse munthu ndalama yake mumubwezere ndipo ngati mwatenganso zina kwena mubweze ndalama zija zikakhala za mmabungwezo mukambirana nawo achene aka mabungwe mukudziwana koma uyuyu 600,000 ni ndalama yambiri ko basi mubwezereni munthu ndalama yake ndikhupe ngati muli okumva mwamva simudikesa kuti chifukwa chani mwayankhula chanji wakudzudzula wakukonda ndikanakulane ku inbox mwina mukanaona ngati zina zake ndiye mukanachuka nthabwala mukanachuka madrama chani ife sitifuna madrama ife sitifuna madrama ndajama chitikacho musaonongetse dziko anthu akulimbana nalo kulikonza kuti libwere mchimake inu musayambeso zanuyi musayambe zanu yani ngati mufuna peze zochita auzeni akuluakulu apeze njeti akuthandizeni peze zochita potengani ntchito imene munagwira koma osati mpange zoononga dziko kuti muzazunza anthu facha dzina achipani ayo ndiwe ndani ungapange chani angapange chani ndiye kuti chani sizabwino zimenezo ndamayi munthu wake mumubwezere ndamayi kuvuta mumubwezere nkhani imeneyoyo ndikhupira kuti ndayankhula tisayimveso munthu wake nje musamuopsezeso zoopseza nazo ayi ino sinthawi yoopsezana zoopsezana ayi munthu wake ndama yake mubwezereni musagwise ntchito chipani kukhala chishango choopsezera anzanu sizabwino zimenezoyo ndithu nkhani mmene mafuna ndikuyankhuleni komanso muyimvetsetse ndi imeneyo ndalama ya munthu wake mubwezereni akuluakulu achipani mukayimva nkhani ya Pastor Shumba ayankhuleni ndalama abweze kwa munthu wake ndi nkhani imene ilipo apapo nkhani yachiwiri ikupita ku Blantyre City Assembly ku Blantyre City Assembly ndikukhupira kuti next week ndangotisokoneza date iyo kuli chisankho chimene tikasankha meya wa mzinda wacha wa Blantyre amalawi are we serious munthu olo sakumudziwa anene kuti akakhale meya ndakugwirisana ntchito ndi amwenya akugwiritsa ntchito mpaka na amwenya afika pomwe agulira makhansala njinga za moto ndi cholinga chonena kuti akamuvotere munthu woti sanapite skulu chifukwa chani akuluakulu zimenezozo ayi ndekodi chabwino ndifunse kunena kuti kwenikweni zimakhala bwanji kodi zibe malamulo munthu yemweyo akapezeka kuyitanira maminibus kumene kucha chipwirikiti zosachita bwino zipwirikiti zazaoneni zosachita bwino ndikati zipwirikiti mundimvetse 2 weeks iyi kulimbi Blantyre yavuta oyambitsa munthu wake yemweyo mukuti akakhale meya ndendizichani kodi a DPP pena pake tikhozanso kumangoonongetsa mbiri zathu chifukwa chobakira anthu osayenera kuwabakira munthu anatiuza pa interview kunena kuti I don't have any classmate kusonyeza kuti anavomereza sinapite skulu mokwanira munthu yemwani mungakanena kuti akhale meya zona kodi atanena kuti ameya mzinda wa Blantyre apite ku America akagwire ntchito ya boma apite akagwira communication ikakhala yabwino mutanthauza kuti bwanji komanso inu chifukwa chani amwenya azimugwisa ntchito amwenya apezapo chani there is a potential in him imene akudzota amwenya akhozochita benefit imene ngaunonge dziko la Malawi kuli malo kulimbi kutunda kuja ndimene kuchititsa kunena kuti anthu amenewa amuthandize mpaka na kumagulira majene njinga za moto makhansala njinga za moto cholinga chonena kuti akawina iyeyo zochita zake azira ndi amwenyaja agulitse malo ndi amwenyaji mosachita bwino mosatsata malamulo akuluakulu ayi inunso makhansala kumene muliko musamake anthu opepera iyayi inunso mungasankhe munthu chifukwa chonena kuti mwenye wakugula ni njinga inu osadabwa kuti njinga ikuchokera kuti ufa phwando mukachita kumbali ya kumpingi phwando lachani phwando mene lachani mukasankhe zoti muthandize dziko la Malawi inuyo makhansala ndamene mukuyenera kuthandiza president wa dziko lino inuyo makhansala ndamene mukuyenera kuthandiza dziko lino kuti likhazikike so mukamapanga zopepera zimene mukupanga zimayenda kuti atihonga ndi njinga za moto atihonga ndi thumba la ufa mutanthauza kuti bwanji dziko liyenda bwanji ayi guys
kumene kuli anduna a local government, nkhani iyi ndi yanu. Ndithu izozo zachidziwikireni, nkhani ndi yanu, ndi ya inuyo. Ichiteni hando moyenerera, timve kuti mwachita hando bwana. There is no way anganene kuti yemwe akakhale koita nyama minibus poko kumete zikwanje manja ndani nyamata anzake, yemwe akakhale meya ndiye kuti chani kodi, ndiye kuti chani? Ayi, akhazikeni pasi a Jomo Osman, akhazikeni pansi adekha aupeze mtima, aupeze mtima, apange chinthu chimodzi komanso apange chokomera Malawi. Ndalama zimene amatolera ku mabasi akanakhala kuti ali ndi mtima ofuna kutukula dziko la Malawi, zimene akanamatenga mapereka kwa assembly kuti azikonzetsera zinthu noti kutenga nkumakangana ndi azinzawo lero nkupakapeza kuti apanga kampeni ndi amwenye azigula zinthu mapatse waja kampeni material yoti makhansala anzawo akasankhe MP umeya. Ndiye kuti chani? Zikutanthauza kuti bwanji zimeza itaganiza nthawi imene anali a deputy mayor zimayenda bwanji? Zimayenda bwanji? Blunt alimbi kunali zotani? Akuluakulu timveni chisoni, ife ndi Malawi timveni chisoni, likondeni dziko lanu. A minister of local government, I wish ine ndikanayankhula nanu izizi zichiteni follow up tisanafike tsiku lovota makhansalawo ku assembleko. Koma mukasankha Jomo Osman kukhala meya ndiye kuti ife mukutilakwira Amalawi, ife simukutikondayi. Ineyo ndikuyankhula mosaopa chifukwa ndikudzoti dziko ndi democracy, ndikuyankhula molemekeza ufulu wanga, komanso ndikuyankhula mopempha Jomo Osman kuti achite withdraw chinthu chimodzicho maka kumeyako atasiya anthu amene angakwanitse ntchito imeneyo. Tiye ndinene zoona, sitikwanyoza. Ndi munthu wachilungamo, ndi munthu wachilungamo chifukwa ngati ananena wokha akapanga interview Blind Band, because I say Blind Band I don't have classmate anatitiuza chimene ali. So maudindo enawa ngakheta kuti feka anthu otchuka akandota amaendera ma qualification. Maudindo enawa amaendera ndithu ma qualification. So izi pena pake sizikuchita bwinoyi, sizikuchita bwino. Tithandize makasene cheni ife Amalawi chimene chatinyasa kwambiri njoka peza kuti alumikizana ndi amwenye akufuna chani mwa Osman? Aonamo chani? Aonamo chani? Chimene aonacho nchiononga dziko la Malawi, chimene achiona mwa iwo aja kuti koma tithandize uyu awine kukhala meya nchiononga dziko la Malawi. Ndiye ife chimene cheche sitikuchifuna, ndichifukwa tikunena kuti pa umeya apa atikonde Amalawi, pangani zinthu zoti dziko lino liongosoke. A president akugwira ntchito yopambana imene nafe sitimayembekezera, anthu timanyoza mayankhula zinthu zosachita bwino. Lero munthu uja ali pampando kuti amba kuona mphatso zake mukabweresanso zina zosokoneza kuti zisonazo mtendere. Ayi, tikondeni ndithu. Ndayankhula ngati wina ndamponda pabala andikhululukire, koma ine ndayankhula. Komanso kukhululukako ningonena kuti andikhululuke foti ndine munthu, koma sindikupepeseratu kwa mtima wanga wonse. Zikomo kwambiri.